Podczas prawdziwego okresu jest bardzo mała szansa, żeby zajść w ciążę, właściwie nie można. Natomiast nie każde krwawienie, nawet w terminie miesiączki, jest takim prawdziwym okresem. O tym, czy to jest prawdziwy okres, to będzie wiedziała kobieta, która obserwuje swój organizm. A takich kobiet tak naprawdę nie jest dużo. To są tylko te, które prowadzą naturalne planowanie rodziny. Natomiast jeżeli my nie wiemy, co z naszym organizmem się dzieje, wówczas nie mamy do końca pewności, czy to krwawienie, które akurat przyszło w okresie miesiączki, jest prawdziwą miesiączką. Są czasami krwawienia nietypowe. Niektóre kobiety mają nawet w czasie owulacji krwawienia, a wiadomo, że w czasie owulacji można zajść w ciążę. Także jeżeli kobieta nie prowadzi właśnie obserwacji swojego ciała, to w czasie miesiączki, jeżeli dla niej ciąża byłaby strasznym problemem, to powinna się również zabezpieczać.